aju. Mapine mapine me aju, mapine mapine me. Lare lamere atu ile rosi lore bume laju. Karmake Moku dolu ke mopin higum nyipogubo duguna hapkirgeye Tumor Karbak ok narume short ba kebai naruam kumri gila ok dun ga druam abu omedok, nijiri amedok, nijiri nikamdok, naruam ngoin nunuk loke mopin agam golot ba haduna ok polok han gadde yuli bong ke sajit ba ngunu haduna yuli bong dum jidang na. Karbake dolo ka mopin dugutan bal one nik nigang gadde, abra gadde, pui kadeng gadde. Ikel mopin igi ija nyi chini pakoye da. Igin na alang komo. Ome ok kangun en nama abga de mo binim itu nane. Amta minga jarab gorok tat. Itu nane, itu bangun emberu nama. Emga alaro tele jing, agat nanu Nyisinyi pagbe em dengelu blo. Ina, mo binam abga ituem, an ituem. Epok ko mobo. Epok mobo, ibe to lokal ngo mudong na. Igel mo bini gi, apu lokal na, anyame. Korik tata ki mo nama tolong bolo yen nakin odum loko apu em. Korik inam lega bo jin aldu. Okange amtami jenang gonam ajol lega bo jin aldu. Alna bostur go i koi mo ana be ilengelo. Him ngun jin tarik na go ibe tore namme. Alaro te jin. Alja bo habo, yesi gusi khimeng na gat nunu hi umu gap dalo. Puprokin da itka. Puprokin omoyom da imu mioka. Puprokin ikelo mo pina oru da ku dolu igi. Alo, emplo. Iyom, alirum tu dolu rigname. Amtami jin aliye. Ajol, higrang jin komoe. Apuem tapada milap ke dolue, lobo yeken dabo, inang ngolo tonme, igum tomo bo, yesik dume nagat nunu. Ngo iberu tolokan ngo kum dong na ke ngo gak mangkin, hogle dong na. Moping na abam, ngo ani go, min je sortubo. Hugo dogo loka kangke kamba loka yomsa yongam loka sin pura ongam du. Solo Darak circle loka sin ongam du, angu ADC nyigom sin odu. Amo pinam, ngun hek koko mol mudu lapo. Ngo Itanagar in lo, yamega de ingnam me. Ngo bol sin hepse lo, main tore nam me. Nyibne mopin rokin kok kan me. Hugo dogo, rokin kok mo mumpat nan. Mo, kok pulage. Ngoka, nyi nurin manu, nyi ji ke manu, nyi ji bogum bore manu. Pura, kasap ke manu manu. Piprok sin ane, lulung willo, mopin padok na. Oka, higi mopin sini japar, ampu yulu alaro te, June, July laku. Higi ngun ga ana ga par. Oka April higi, Nyisi nyipak ga, mopin go. Ija alaro te ngun rigatat la, ol tajik moe, ege ngoka omi oka insen nam mopin par lo, nyigom nyitgat dongo mudong na. ka ko ngun ko bane iba namme. Oka nun him dolu em de Karbak ge em de, especially ngo agun logan officer ga te ngo mendang ne nunu mamali mu yoka ihik dolu gi Arunachal history lo sin dodu. Ngo ke Rimo Karbak Zo ki Arunachal ke first commissioner officer bun bak jegai. ngok chief guest asi Hapkir Gei, guest of honor ba ajna ngok abo Tumor Karbak, special invitees ba ajna ngok asi Hogam Karbak, oke ngok babi Gumpi Bam Karbak, oke ngok Mrs. Dr. Gojum Karlo Karbak, oke ngok Kamba dug na ADC Kamba asi Rujum Raksap, CO cum BDO Darak Kamba tolok ngunu ga Dr. Nijan Dangin ji, Nijan Dangin me ngunu hogo CO ba yetla ija AC ba promotion paka, hilok mopin hogo agam ba mo ali du mo jin kong jita jirak duna. Oke agum lok ana guest gadu, oke ngok mege hinam asi Ijum Karbak, patron, oke asi Nyali Gei, patron, oke president Luyom Gei, general secretary Tojom Karbak, oke chairman, oke ngok gram chairperson basin dolo yegna asi Yongga Gei, oke ngurga mege hinam hinyi ga ngurga Pinginari Lito Gei, ngok ao, oke nyibo ngurga asi Rangmuk Karbak. Oke ngok or lok ana hi Kaden Toi Raksap sin dudu, oke ngok Kamba lok hana guest gade sin dudu, narong welcome duna. Oke besi lomba chora agom jamma e, sirip nuna mopin wisam jiduna, hinyi ga mopian ngunuk lam ayagam bale la alaka. Em ne ba him sin em ngo nitong ngunu na menduna ke. Oke Karbak Gei dolu, hi Karbak Gei ga epicenter, Karbak Mok hi. Gei ga Karbak ga garlen ko, yelen ko. Hok ka nellela basara sin yen na yekaku. Likabali yen na yekaku. Dalam ba yen na yekaku. Even Changlang Namsai Mokal sin yen na yekaku. Ngok constituency hogo nun sin agam irgam mup lagi du. Ngok Karbak Gei asabur hok dolo nen na ngunu constituency ga highest voter na. 1100 ko voter idu. Karbak dolu pompia. Kamba town a settle na gadda. Dego Kamka settle na gadda. Dairy farm a settle na gadda. Oke nok kunu yami a settle na gadda. Ibo ko ngun 1100 ko voter idu. Atna ko. Ange hilok mopin hogo ayagam ngo naru menduna, abur gaddam, ao gaddam, yele dula den gaddam ne, pori do ba pota do ila kuska, ngo kello sin, nida go ingudula mente ba, ngo ga achabur go, abur nyir gaddam sin, nituma, badalo yame kari kela immu mioka, ana bam ika do ilak palagidu, asa bam ika do ilak palagidu, ana bam ijjat ka do ilak palagidu. Karbak का एक तो unique quality है। ये quality बहुत अच्छा quality भी है। Ngo Karbak dolu pompi hi. I Kaden Toi munu, yega bina hendu, hemman gada menjuna. Nagu jati hi dodu. Kosar yem sin yim latu. Bongal yem sin latu. I ngunu Arunachal yat ko tribe do, almost pura langam tu. Dolu pompi unique tu. Yeter lo yen ajen dak de ladak. Rikit ba hanam sin lal nan ma ning kumai. Ke jikadu. Em hi ngunu alna, ngunu ke alna, niyam ne commitment no jiyam nibai nango idlam ma nyim gada em lal do aldu. Em ila sin ngunu ke narong ngo request eku. Ijaden hi asgamo Dium sin halik du mu gan lok sin ijan tala juka. Oke pangam ne sin ijan ne gan lok member moe. Oke ngok ina Gamlin abur ko sin hadu mu sin singer ba hilo gok tu. Singer mu sin ijan gan lok member la juka. Ending ba as a leader hilo hi maj ba dudo mupa de nam alogo asabu kaka kaka manang gadam odo lokam gonglik jinam laga ba ngo asi ongge oke mug entire team ngo thanks jidu nun maj na musen nam mopin go itu oke kenlo sin dubu alo kenlo sin mopin ila yad go abura gadam nunu chief guest gola, guest of honor gogla, special guest abur gada goktu. Hilo sin dolo abgadam chief guest ba gogla, guest of honor gogla, special guest ba dolo abgadam goktu. Himaj na mukin na, oke musen nam agom go. Nunu alba musen ek nanyi, iram dun malduk nanyi ngo mudak nake. Oke, as a leader, ngoko sin mente ba, 1100 niyam ne sa mudu. Amla sin tu, Naru ungli e borabar kuma, naru menam ngon me borabar kuma. Emni me 1100 lo tu 400 ngo pa ma iba du, anyi gede, ngom tumma jabang na jing group ko edu. Emi la sin munnam sin member ma almap sin mema. Engge askedak ka ngom mupa kam badu, askedak mento. Tamang no अच्छा काम करने से हम लोग भी आएगा। No अच्छा काम करने से हम लोग भी साथ देगा, emde. Meng lok alo alo साथ jilagu, no kamam albeda, emneme asne sin ngo alba muteba. Emneme yena si politics lo tu, aga, aga, yepe go dupe ka, emla sin ngo yo alma mulaem, mumae. Engel sam la da narum mudu ai. Emneme dolum development aba am da agom hogilo mens kama, nunu kam kari is gadda namlo yo wadu de, ija nun hendlape, tanki gadda yo, ija humalon morok tadu hendlape, hok, nok, Karbak moku, Karbak ge moku, yo bipla bojlu tem connection itta du de nun hendulape, hok yo bipla yomcha lo, jegar tapior mendeba yo bipla bada motto de, em sin nun hendulape, kam kari itcha mensa me kadu humalon ile menle. Ending be, pori potan hingi be, mopin hok, aina 3 साल, 4 साल ara hogo, kaju, mukum dola abur loke CO nenda bilaju. Mukum dola ao loke DSP nenda bilaju. Ingek paglel mukum dona ga naru kaju IPS nenda go, IAS nenda go, Karbak ome go sin kaka dobe, ka geyo me sin kaka dobe, ek na dine sin ap lage mupla hilong mopin ilaju. Serious be mutla itla ka, yenam dunam serious toka. Alba yen go kayom, चिंता का बात नहीं, पूरा constituency risk la lele, yelo ere om ne, ngu Karbak hokom tu, ngu gei hokom tu, mense kama. CO go ide na mem, yo go mensaku, ngok nambol poncha do. Doctor go pori den go mem, yo go mensaku, ngok nambe poncha do. gada agum la pori potalo nokori lo business lo die duku. Inme sikin occasion si narue korik sinam lega bosin alna agome. Ok, aken gonna aum nana point advantage ngong mun me sigim mopin moje sigum sigine inam sugum ngoi ga gedi sipi inam sugum anap gade senyo payon gade ija nonu itom pe lage. Nonu itom dolo, itom dola ngoka mense ngoi ga abiro Nigeria me gisa sisa gumin soinen kokalo miega dugden gadia. Ija non sum nyirmen somen ga aba bo nyum mumo bo sikipe lage. Ane gadde abu gadde sum mopin mojem ogai padena be, ogai bidena be, sum sikipe lage. Emo em nyirmen somen la nyum tunam donan me nyum kotom yem, alone anap gadde si nyiku somen gadde ngedo ge, si ngoi ga moje mopin sin ngedo, ngoi yege du nam mesin ngedo. Ekle abo abul awo silo melo Nigeria me gesa sisan gadde dinsi mutka, sikin occasion zonem aye advantage lon po mutka. Advantage matlab sende po mutka. Asap gadde, anap gadde, ogai biga mengga dan pe ga malle bo. Kone po senne po mutoka. Ani na go, leple, agong go, nge ga asabi ara gadde go ken mentan na. En me asabi gaddo, anap gadde, ragele ba dik bo gumin hoinem dogna. Nunnem opar parlen nam me. Atugon ne, Itanagar bam dog da bo parlen pa. Nunnem opar parlen nam me atugon ne be bang dol be dog da parlen pa. Ok nunnem opar parlen nam me atugon ne Pasighat bol dog da parlen pa. Ok nunnem opar parlen nam me Aalo bam dog na bo parlen pa. Kambata em dog na bo parlen pa. Kunu yam yam dog na bo parlen pa. Ragili ba ilugom bam yuri ba rapem dog na bo parlen pa. Parlen nang gadde ngunu gumin hoinem hogo duba gatio, Itanagar bolka, Pasighat bolka, Bangdolu bolka, oka Aalo bolka, Kambatolke, narue, mudum dalo dolu him nunu, sajiba bika, nun sajiba em, agum loka, yelen da ngunum sajiba nunu kungkan, mangun habo horob ipa tolpo, em em leplo, nyigo hiloga, ngoka Karbak-Geyi dolu mopin, hogo olijene, ngoka don mago, nyigom nyite, nun sin, olijin mam aljam medo, ayak mam olijin mam aljam ngun sin medo, oke ijane, oke ingkiom sin nun ayak mam lol alewin koka, oke ngunem ne hebo doin pola ayalo, yer mana ayalo, hilo hebo kolita lem ne, ragele ba ilugom, oke ngunu yeri ba ire narum tusi bal kambe bika, edulo ngok agmem, hogo menter dalo, Jai Hind.